1999 сыл атырдьах ыйын 30 күнүгэр оччотооҕу Чурапчы улууһун баһылыга Алексей Шадрин 405 нүөмэрдээх дьаһалынан Чурапчыга оҕо спордун оскуолата арыллыбыта. Оскуола тэриллиитин сүрүн сыалынан-соругунан оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларын ситиһии, спорт араас көрүҥнэригэр элбэх оҕону хабыы, улуус спортивнай резервэтин бэлэмнээһин буолбута. Бастатан туран, оскуола бастакы дириэктэрэ Виктор Семенович Дьяконов салалтатынан тэрилтэ нормативнай-правовой, юридическай-правовой базатын тэрийиигэ үлэһиттэр социальнай көмүскэллээх буолууларын хааччыйыыга үгүс үлэ ыытыллыбыта. Бастаан утаа оскуола туспа дьиэтэ-уота суох буолан, Афанасий Кирикович Софронов аатынан спортивнай саалаҕа үс көрүҥҥэ волейбол, хайыһар уонна остуол тенниһигэр отделениелар арыллан үлэлээбиттэрэ. 2016 сылтан Александр Федотов аатынан спорткомплекс оҕо спордун оскуолатын бас билиитигэр бэриллэн үлэлииргэ-хамсыырга табыгастаах усулуобуйа үөскээбитэ. Манна араас сылларга директордарынан Виктор Дьяконов, Семен Морфунов, Яков Оконешников, Дьулустаан Егоров үлэлээн оҕо спордун сайдыытыгар үгүс кылааттарын киллэрбиттэрэ. Оттон күн бүгүн кинилэр туйахтарын хатаран эдэр кэскиллээх салайааччы Александр Неустроев сатабыллаах салайыытынан күргүөмнээх үлэ барар. Бу биһиги дьүшшаабытыттан маассабай спортунан дьарыктанан оҕону бастаан спорка тапталыга онно уопсай спорт өйдөбүлүгэр угуйаммыт мантан оҕолор бордунаннар высшая спортивная подготовкаҕа тиийэ үүнэллэр. Институту Дмитрий Петрович Коркин школатын кытта бииргэ үлэлэһэммит оҕо систематически дьарыктанан барарыгар биһи оннук үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт билигин. Онтон биһиэхэ бу аҕыс нэһилиэктэринэн үтүө филиаллардаахпыт. Ону таһынан оттон манна туох диэн дьаханаады биһиги баһылыкпыт Степан Анатольевич Саргыдаев, онно үөрэх управлениетын начальнига Юрий Павлович Посельскай бу оҕо спордун хайыннарыытыгар уопсайынан туох резолюция диэби курдук ылынаннар филиалы оһох нэһилиэктэрбитигэр бээлэрэ оскуола иһинэн ФГОС ФГОС чаастарынан көрөннөр тренердэрэ оҕолору эбии дополнительно эмиэ дьарыкта дьарыктыы сылдьаллар. Инньэ гынан охват бу Чурапчы иһинэн оҕоҕо дээх улахан. Ол курдук күн бүгүн барыта 26 тренер, 2 инструктор, спорт 12 көрүҥэр кэнчээри чатугуйан бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Манна республика Россия спордун маастардарын, маастарга кандидаттарын иитэн таһаарбыт, өр сылларга ситиһиилээхтик үлэлээбит тренердэринэн буолаллар Булдьанан ытыыга Николай Смирников, боксаҕа Николай Сивцев, Хотугу многоборьеҕа Альберт Иванов, мас тардыһыыга Егор Капитонов, остуол тенниһигэр Геннадий Кривошапкин. Николай Семенников Кытаанах нэһилиэгэр баар филиалга булдьанан ытыы секциятыгар 2012 сылтан үлэлиир. Үгүс элбэх күрэхтэриттэн, ситиһиилэриттэн биир түгэни маннык ахтар. Онно ол Россия молодежкатыгар 500 таха кыттааччы кэллэ диэбиттэр. Биирдии көрүҥҥэ сүүстэн тахалы киһи тар. Онно араас эппиттэрэ аһыллыытыгар ким сүүрбэ иһэ киирбит, аны биир нэдиэлэнэн буолар Россия Олимпийскай отборочнай күрэхтэһиитигэр кыттар путевканы быраабы ылар диэн. Официальнай улахан отборочнай чемпионатыгар олимпийскай путевка былдьаһар чиэскэ тиксэн хааллыбыт. Дьэ хайыахпытыттан киирэн кииристэхпит дии. Онно туох баар дьэ Россия бары улуустара, бары бастыгытааччылар бары кэлэннэр ыппыттара. Мин уолаттарым дьонно Каменскайы, Ведерников иһин кытта Россия бастакы нүөмэрдэри кытта кэккэлэһэ туран ыппыттара. Биллэн турар, ити улахан оскуола этэ. Коля уонна Рома итиннэ Россия маастарын оннун толорбуттара. Валера биир очконан кэлэн тиийбэккэ хаалбыта. Үчүгэйдик ыппыттара. Боксаҕа эмиэ оскуола үгүс оҕону араас таһымнаах күрэхтэр пьедесталларыгар таһаартыыр. Манна биир баай уопуттаах тренер Николай Сивцев 2013 сылтан үлэтин саҕалаан, сылын ахсын Россия чемпионатыгар кыттар чаҕылхай спортсменнары бэлэмнээн таһаарар. Николай Капитонович бүгүн үгүс сыратын биэрэн көччөх гынан көтүппүт спортсменнарынан киэн туттар. Бу Иванов Валентин диэн бу дюшаҕа хайаабыта билигин куоракка үөрэнэ сылдьар СВПУ-га кини икки сыл анараа өттүтүгэр СВПУ Дальний Восток улахан дьоҥҥо кыайан мастер спорта России буолбута официально уже тугун докумуон ылбыта уонна кини уол элбэх күрэхтэһиилэр Россияҕа түөттэ кыттыбыта. Студеннарга, Туох түөттэ кыттыбыта уонна бу Сивцева Снежана диэн билигин туохха үөрэнэ сылдьар Владивостокка училище Олимпийского резерва Моҕойох хонугунан эмиэ күрэхтэһии кыттар. Икки уолаттарбыт уорга үөрэнэ сылдьаллар туохха Роман Дмитриев аатынан бу куоракка. Ити курдук уонна урукку туохтарбытын ааттаатаххына эмиэ уол кандидаты мастера спорта России бааллар. Остуол тенниһигэр Хатылытааҕы филиалга Геннадий Кривошапкин эмиэ бэрт ситиһиилээхтик үлэлээн, иитиллээччитэ, төрөппүт уола Изот Кривошапкин Россия спордун маастарыгар кандидат, Саха Республикатын, онтон Москва куорат сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ буолар. Оҕолор ситиһиилэрэ өттүн Дальнай Востокка куоракка чемпионнаабыппыт. Чемпионнаабыттара оҕолор. Уонна бэйэм уолум туохха Москва үөрэнэр, Изот Кривошапкин төрөппүт оҕом. Бээһэ туохха международнайга үһүс миэстэ буолла Санкт-Петербурга иннинэ Екатеринбурга международный турнирга бастаабыта. Онно Борзаков Арсен баар, 11 класс уола. Былырыын, быйыл туохха Дальний Востокка үһүс миэстэ буолбута личка хамаанданан үһүс миэстэ буолбуттара. Коллективка эдэр тренердэр эмиэ бэрт ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Ол курдук волейболга Семен Кривошапкин ох саананытыга Борис Баишев элбэх оҕону араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытыннаран, бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн кэллилэр. Маны тэҥэ Хадаар нэһилиэгэр Реворий Елисеев кыра кылаастан саҕалаан алта уонтан тахса оҕону чэпчэки атлетикаҕа дьарыктыыр. Биир бастыҥ үөрэнээччитэ Айтал Григорьев ааспыт сайын Азия оҕолоро норуоттар икки спартакиадаҕа кыттар чиэскэ тиксибит. Маны тэҥэ республикаҕа Уһук Илин региоҥҥа кэккэ ситиһиилэрдээх. Ярославль куоракка бүтүн Россиятааҕы күрэххэ мэһэйдээх үрүгэ штипл чиэскэ бастакы миэстэни ылбыта. Уонна Пенза куоратыгар эмиэ ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы күрэххэ эмиэ мэһэйдээх үрүгэ бастакы миэстэни ылбыта. Онтон саас Владивосток куоракка Приморская весна диэн күрэххэ эмиэ ити бүтүн Россиятааҕы күрэххэ бастакы миэстэни ылбыта. Оннуттан Дети Азии төрдүс уонна бэһис миэстэни ылбыта. Көҥүл тустууга Иван Ким элбэх оҕону түмэ тардан, үлэтин эмиэ бэрт тэтимнээхтик саҕалаабыт. Төһө да төрдүс эрэ сылын үлэлээтэр, кэккэ ситиһиилэр биир дойдулаахтарын үөрдэллэр. Секцияҕа тустуу секциятыгар аҕылантан тахса оҕо сылдьар холобур. Чурапчы сэлиэнньэтин оҕолоро. Первая школа, вторая школа, гимназияттан, бастыгыттан Онтон 11 кылааска оҕолор сылдьаллар. Республикаҕа уже миэстэлэһэн, бастаан бардыбыт. Уонна бу кэнники сылларга Дальний Восток күрэхтэһиитигэр уже миэстэлэһэн, бастыыр оҕолор биирдиилээн оҕолор бааллар. Мас тардыһыы уонна национальнай многоборье көрүҥэр эмиэ эдэр талааннаах тренер Ньургун Седалищев 2015 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыт. Ситимнээх былааннаах үлэ түмүгэр ситиһии да үгүс. Мас тардыыга улахан ситиһиилэрбит Россияҕа оҕолордор кэккэ миэстэлээхтэр, чемпионнар да бааллара, призердар да бааллара уонна республика чемпионнара, призердара. Всероссийский турнир чемпионнар, призердар бааллар. Уопсайа үөрэх дьылыгар спортивно-массовай разряд бу былырыҥҥы үөрэх дьылыгар 28 спортивно-массовай разряд талабыттара оҕолор. Ааспыт хаас ГТУ муниципальный центр буллубут. Официально лицензия документациятын барытын ыламмыт. Нэһилиэнньэҕэ оҕолорго инвалидностаах дьоҥҥо тутан хаҕалаабыппыт. 2023 сыллаахха федеральный проект чэрчитинэн үс эбии миэстэлэри арыйбыппыт. Ол курдук Охсаа отделениетын, хайыһар уонна полевой стрельба отделениеларын саҥардан биэрбиппит. Ол чэрчитинэн федеральный проект «Успех каждого ребенка» диэнинэн саҥа оборудованиелары ыламмыт үлэлии олоробут. Оскуолабыт иһинэн проекторы үлэлэтэбит. Ол курдук Патропам Коркина диэн тустуу улууска сайдыытыгар кыра оҕолорго нэһилиэктэри кытта үлэлэһэбит. Саха төрүт оонньуулара өбүгэтэ национальный многоборье сайдыытыгар эмиэ бэйэбит проектаахпыт. Ону таһынан улуус Боотурус сыдьааннара иһинэн эл проекпыт эл иһигэр киирэн эмиэ үлэлиир. Доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору эмиэ кытта үлэлэһэбит. Ону таһынан оттон биһи тренердэрбитин бэйэлэрин категорияларын, квалификацияларын үрдэтэммит арааһынай научно-практическай конференцияларга, конкурстарга кыттабыт. публикациялары, үлэлэрин түмүгүнэн методическай пособиялары таһаарталыыбыт. Сердце отдаю детям диэн конкурска биһиги тренердэрбит Сивцев Николай Капитонович, Юргин Егор Леонидович, Павлов Николай Васильевич улууска республикаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Ону таһынан Всероссийскай конкурска Смирников Николай Федорович «Достояние России» номинациятын анал номинациятын ылары ситиспитэ. Оннуттан улууспут оҕо спорда улууска сайдарын наадатыгар Степан Анатольевич Саргыдаев көҕүлээһининэн улууска фонд поддержки физической культуры и спорта детей Чурапчинского улуса диэн тэриллибитэ. Руководителинэн Дьулустан Васильевич Егоров буолар. Бу фонда нөҥүө биһиги оттон федеральнай проекттарга кыттаммыт, гран аламмыт реализациялыы сылдьабыт. Ону таһынан спонсордары кытта үлэлэһэммит Чурапчы улууһун оҕолоругар премия курдук уонна ыччаттарга эмиэ күрэхтэһиигэ баралларыгар кэриҥэ спонсорство курдук анал тэрилтэлэри кытта үлэлэһэбит. Уоннаттан биһиги улуус спортка, физкультураҕа сайдыытын үйэтитии боппуруоһугар эмиэ бэйэбит кылааппытын киллэрэн олоробут. Ол курдук анар методист тутаммыт Виктор Семенович Дьяконов кинигэлэри таһаарталаата, спорт сайдыытын туһунан материаллары хомуйан музейга арыллыытыгар бэлэмнээн үлэлэһэ сылдьар. Ол курдук Виктор Семенович бу 100 сыллаах юбилейинэн анаан физкультура учууталларын туһунан республикаҕа биир бастакынан кинигэ таһааттарбыта, дьон биһирэбилин ылбыта. Ону таһынан биһи бэтэрээн тренербит Светлана Николаевна Башарина бэйэтин бастакы тренеригэр Василий Петрович Захаровка анаан улууска теннис сайдыытын туһунан эмиэ кинигэ таһааран бу юбилейнай мероприятиелар чэрчилэринэн презентациятын оҥоруохтаахпыт. Уоннаттан бэйэбит бу үлэлээбит 25 сыллаах уопуппутун түмэммит эмиэ ДЮСШ үлэтин, тренердарын, оҕолорун ситиһиилэрин туһунан, историятын туһунан эмиэ кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа юбилейга. Бу курдук Чурапчытааҕы оҕо спордун оскуолата кэнчээри ыччаты спорка угуйан, чэгиэн туруктаах, чөл олохтоох, сырдыкка кэрэҕэ талаһар үтүө дьон буолан тахсалларын туһугар көдьүүстээх үлэни ыытар.